إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e par so permision, nou pe koumans enn nouvo sesion explikasion konsernan seki nou bizin kone konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dernie e meyer profet ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn anvway lor sa later la, pena dout ki li inportan e li enn obligasion lor enn mizilman e enn mizilmann pou li aprann konsernan nou Rasoul Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayh. E aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kifer li inportan pou nou aprann konsernan sa size la, se sa nou introdiksion dan nou sesion explikasion azordi. Alor, premie pwin, kifer li inportan pou nou aprann konsernan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, premierman, se parski atestasion de la profesi di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se deziem parti de nou kalima. Bann nou kone nou kalima, se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, pena okenn vre ilah, pena personn ki merit enn vre adorasion, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, e ki deziem parti se Muhammad, le mesaze d'Allah. E alhamdulillah, konsernan premie parti nou finn deza aprann dan nou sesion explikasion ki nou finn fer konsernan aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki ena ankor bann sapit inportan konsernan aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. E alhamdulillah, nou pe gagn lokazion pou ki nou koumans enn nouvo sesion explikasion konsernan deziem parti nou kalima, se Muhammad, le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parey kouma nou finn aprann konsernan linportans la ilaha illallah, e ki li pa sifi ki zis nou pronons kalima la ilaha illallah san ki nou pe aprann konsernan la ilaha illallah, san ki nou pe konpran ki vedir la ilaha illallah. Alor, koumsamem, kan nou pe temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se le mesaze d'Allah, alor nou bizin aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou bizin aprann seki Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou krwar dan sa atestasion ki nou pe done la, e nou krwar ladan kouma bizin. Deziem parmi bann rezon, se nou tou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn model pou nou. Kom enn model pou nou. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi hasana." Sertennman, ena pou zot dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam enn model parfe. Alor, sa model parfe la, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe konsider li kom nou model parfe, li pa posib ki nou pa aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa zis konsernan so lavi, se pa zis konsernan sira, me ena ankor boukou kiksoz pou nou aprann konsernan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E ki, vedir fason ki li finn viv, bann kalite ki li ti ena dan li, e tou sala, par permision Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou pou ki nou pran nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom nou model parfe. Kom nou model parfe, la nou pa pou kapav pran li kom nou model, eksepte si nou aprann konsernan li. E vreman, li pou enn kontradiksion de nou par, si nou pe oule pran Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom nou model parfe, ki nou pa pe aprann mem konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E trwaziem pwin inportan, lerla mem ki nou trouv diferans ant bann ki pretann ki zot kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e bann ki vreman kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki diferans ena ant le de? Enn, so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki pena dout ki li enn obligasion lor sakenn parmi nou, pou ki nou kontan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, plis ki ninport kisannla dan sa lemond la. Plis ki ninport kisannla dan sa lemond la. Nou bizin kontan li plis ki nou mama, ki nou papa, ki nou madam, ki nou bann zanfan. Nou bizin kontan li plis ki nou kontan noumem. Sa lamour ki nou bizin ena pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, ena diferans ant bann ki pretann ki zot ena li e bann ki vreman ena li. E ki kiksoz ki fer sa diferans la? Se lakonesans. Alor, selwi ki so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn lamour ki li baze lor lakonesans, dapre Koran e hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se li ki vreman kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selwi ki so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa bazan lor konesans depi Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor se zis enn pretansion de so par e ki anverite li pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski li pa posib, li pa posib, ser frer e ser ki ena iman, ki enn mizilman pe dir ou ki li enn asike Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ki li bizin enn asike Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ladan. Answit, kan ou get so lavi, e kan ou get lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se totalman diferan. Setadir tou seki, oubien mazorite aksion ki li fer, se pe kontredir prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa se enn lot parmi bann linportans kan nou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, seki nou pe prononse avek nou lalang. Parey kouma nou finn aprann konsernan kalimat tawhid. Kan nou pe dir Muhammad Rasoulullah, oubien kan nou pe dir nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa pou enn parol ki zis lor nou lalang, san ki li sorti depi nou leker. Alor, bann ki pretann ki zot kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn parol ki zis lor lalang, e bann ki vreman kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn parol ki lor zot lalang, e li sorti depi zot leker, setadir ena lasinserite dan zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam demann nou pou ki nou imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou respekte bann konsey ki li finn donn nou, pa nonpli bann gran, gran konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, finn donn sa ummat la. Gramatin, tanto mo pe dir mo enn ashike Rasoul, mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Answit, kan get mo lavi e lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ditou mo lavi ki mo pe amene, li pa an akordans avek lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom enn model pou nou. Eski ena enn kiksoz ki li lozik? E kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pe dir, oubien ninport kisannla ki pe dir, mo kontan entel, mo kontan entel, mo kontan entel, sa pous li pou ki li imit entel, sa li trouv dan natir insan sa. Akoz samem ou trouv enn insan kan li kontan enn lot insan, li imit li. Par exanp, enn zanfan kan li kontan so mama oubien li kontan so papa, se sa tandans ki li ena, li kontan imit selwi ki li kontan. Koumsa mem bann ki zot kontan, seki pa bizin kontan. Setadir si enn zenes, par exanp, li kontan enn footballer, li oule, kan li pe zwe football, li oule ki li dan mem pozision avek sa footballer ki li finn kontan la. Malgre ki nou dir, so lamour pou sa footballer la, oubien so lamour pou sa akter la, oubien so lamour pou sa aktris la, li pa enn lamour dapre Lislam. Lislam finn kondann sa, parski nou pa gagn drwa kontan enn ki pena iman. Me selman, nou koz konsernan natir insan, li koumsa, kan li kontan enn kikenn, li ena tandans, oubien pa zis tandans, li pou fer zefor pou ki li imit selwi ki li kontan, selwi ki li apresie li. Ser frer e ser ki ena iman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn aprann, li selwi ki nou oblize kontan li plis ki ninport kisannla. Plis ki ninport kisannla. Plis ki nou mama, plis ki nou papa, plis ki nou bann zanfan, plis ki nou madam, plis ki noumem. Alor, ki kantite nou lamour pou nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti bizin pous nou pou ki nou imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, get larealite. Larealite bann ki pe dir zot ashike Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selman, zot lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa baz lor lakonesans ki bizin. Finalman, ou trouv, wi, li pe dir li enn ashike Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me selman kan ou get so lavi, oubien so bann kalite ki li ena, oubien mem so deskripsion fizik ki li ena, li pa ditou kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Linn prefer pou kit so moustas kouma footballer la, oubien kouma akter la, kouma aktris la, me selman, selwi ki li pe pretann ki li pli kontan li la, par exanp, inn kit labarb, me selman li pena labarb ditou. Ouswa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou pou gagn lokazion pou aprann, li ti ena enn gro labarb, me selman li, kan ou get so labarb, so labarb bien, bien korize. Alor, kot so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kifer footballer to'nn kapav imite, akter to'nn kapav imite, aktris to'nn kapav imite? Si pou demann twa ki rezon, ki pous twa pou imit li, parski to'nn kontan li, to'nn apresie li. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pena enn swa ladan. Okontrer, sa bann akter, aktris, footballer, sportif, tousala, nou pa gagn drwa mem kontan zot antan ki enn mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn obligasion pou ki nou kontan li. Me kot nou avek so bann kalite ki li ti ena? Eski vreman nou kontan li? Alor sa se enn parmi bann fason ki nou kapav fer diferans ant kisannla ki vreman kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e kisannla ki so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se zis enn pretansion de so par, me ki anverite, kan li pena konesans, li pa'nn kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski pretann, pretann, boukou dimoun kapav pretann. Pretann, pa zis boukou dimoun, tou dimoun kapav pretann. Akoz samem Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "قل إن كنتم تحبون الله." Allah subhanahu wa ta'ala dir, demann bannla, si vreman zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Si vreman zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala. E bann oulama, zot apel sa ayat Koran la kom ayatul imtihan. Enn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer tes avek bann ki ena iman. Demann bannla si vreman zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, swiv mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan zot e li pou pardonn zot bann pese. Setadir, ena enn kriter inportan ladan. Parski tou dimoun kapav pretann ki li kontan Allah subhanahu wa ta'ala, ki li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman kisannla ki vreman kontan Allah subhanahu wa ta'ala, "فاتبعوني." Swiv mwa, setadir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan zot. Loner se pa pou selwi ki pe dir li kontan Allah subhanahu wa ta'ala, me loner, vre loner, li pou selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan li. E kisannla ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan li, se selwi ki pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E la, kan nou dir swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa enn kalite swiv ki zour ki nou krwar ki li finn pran nesans, nou fete, answit toutlong nou lavi, nou pa pran kont so bann lansegnman, sa se pa lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Oubien nou lavi de toulezour, nou pa pe pran kont bann konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou. Kot nou avek bann sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Kot nou avek bann sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Enn ki kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou touzour a la resers bann sunna di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa non pli, gramatin tanto li pe lager pou promouvwar ki ete bann inovasion. Kan pe dir li koumsa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn lir tel zafer dan tel moman, e ki dan sa moman la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn lir tel zafer. Par exanp, si pou dir li koumsa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan li al dormi, seki bann dimoun finn koni set kalima, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn lir sa. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lir tel, tel bann azkar. Inn met enn lalis azkar devan li. Inn met enn lalis azkar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn lir avan li al dormi, konfirme baze lor bann hadith otantik. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer tasbih, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Ayat al-Kursi, Amana Rasoul, trwa Qul, trwa fwa, Qul ya ayyuhal kafirun, bann azkar, e ena soura Sajda, tousala se bann azkar, bann soura ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn lir pou al dormi. Ou amenn sa kom prev devan li. Li pe dir ki li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, get li, get so lamour. Swadizan li ena lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ankor pe diskit avek nou ki set kalima la kapav lir. Ena pou vinn dir ou non, mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li, oubien pa'nn lir li, nou kapav fer li. Enn fwa nou lintansion bon. Me kot so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Nou dir, si ou'nn finn resi resit tou seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn resite, kom seki prouve dan bann hadith otantik kom sunna, answit ou pe al fer sa bida la, ou pa pou ena ditou rezon. Nou dir, omwin ou'nn pran an konsiderasion seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Me, kouma zot finn aprann avek frer Yahya, sa, kom enn pinision pou sa bann dimoun la, selwi ki pratik bida, Allah subhanahu wa ta'ala priv li depui sunna. Ou trouv li, li pli lager, li pou pli ena tandans pou stik avek sa bida la, li trouv sa ki bizin pratike, seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer la, sa kanmem pa fer, pa fer nanye. Kanmem pa fer li, parey pou amenn argiman, me non, me sunna sa. Li pou amenn argiman, non, me sa se sunna sa. Alor, nou, kan nou pena konesans, nou pou aprann vreman kouma nou bizin kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa pou ed nou pou ki nou pratik nou Lislam dapre prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parmi bann rezon ankor, parmi bann rezon, oubien parmi bann linportans de sa size la, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pou aprann, ser frer e ser ki ena iman, ki li finn travers dan diferan sitiasion. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, li finn travers dan diferan sitiasion. Kan nou aprann konsernan li, kan nou pou travers par bann sitiasion dan nou lavi, nou pou kone ki nou bizin fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki etidie so lavi, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li finn travers par diferan bann etap. Bann etap ki nou osi, ninport ki pou ariv nou dan nou lavi, nou pou gagn enn solision depi lavi nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nou bizin fer dan sa sitiasion la. Ki nou bizin fer dan sa sitiasion la. Alor, sa konesans la, li pou ed nou pou ki nou amenn enn lavi avek konesans dan tel sitiasion ki nou ti sipoze fer antan ki enn mizilman, ki fer, parski nou kone ki dan enn sitiasion parey, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer tel ou tel ou tel zafer. Parmi bann pwin inportan ki fer nou bizin aprann konsernan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor kouma nou deza konn li, finn ena bann egzazerasion de lapar de sertin bann mizilman konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam oubien konsernan Lislam o konple. E sirtou konsernan nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn kalite egzazerasion ki ena, sa krwayans ki li ena lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li napa baze lor lakonesans, sa pe fer li fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor Quran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa pou anpes nou pou ki nou tom dan bann egzazerasion, oubien mem konsernan bann neglizans vizavi bann drwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena lor nou, e sa pou touzour ed nou pou ki nou vinn enn bon mizilman, ki nou ena enn bon aqida lor nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, san ki nou egzazere, enn kalite egzazerasion ki sa kapav fer sertin fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou temwagn li, e osi san neglizans osi. Enn kalite neglizans ki ena sertin ki li pa rekonet mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, bann Quraniyoun, wi, zot dir zot krwar dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me kan zot pena konesans, finalman, zot zet tou parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor ki ete? Bazan lor bann dout e bann lignorans. Bazan lor dout e lignorans, zot rezet tou parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot kapav vinn dir, wi, nou aksepte li kom profet, nou aksepte li kom dernie profet. Me selman kan zot pe rezet tou so bann parol, kan zot pe rezet tou so bann parol, e sa se enn piez Shaitan, ki zot pa pou kapav vinn dir. Bannla pa pou vinn dir zame, non, nou pa dakor avek parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me zot touzour zwe avek bann senn narasion. Imam Bukhari, ki li ete lane 200, linn konpil hadith, me kouma linn konn sa bann hadith la, bann dout ki nou pa pe rant an detay. Alor, se bann ki pa pe donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so drwa ki li merite. Alor, finn ena bann ki finn ena neglizans, kan ki zot finn rezet tou so bann parol, ena bann ki zot krwayans lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam bazan lor egzazerasion. Alor, kan nou, nou pou aprann konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed nou pou ki nou pratik nou Lislam korekteman, kouma bizin, dan fason ki bann sahaba, radiyallahu anhum ajma'in, finn pratik zot Lislam. E parmi bann pwin ankor ki montre nou linportans de sa size la, se mem konsernan dawa. Ser frer e ser ki dan iman, kan nou kone dawa, enn kiksoz ki bien, bien inportan. Rasoulullah, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn koz konsernan linportans dawa, verti fer dawa ver Lislam. Me selman pou ki nou kapav fer enn bon dawa, enn dawa korekteman, se nou bizin ena konesans. Nou bizin ena lakonesans kouma pou fer dawa. Dawa, se pa enn kiksoz koumsa mem. Madam, mo anvi fer dawa. Net, mo koumans fer dawa, san ki mo ena konesans konsernan Lislam. Vre konesans, konesans otantik. Lerla mem nou trouv ki ena boukou bann ki pe fer dawa, zot mal fer dawa ki fer. Parski zot dawa, li pa baz lor lakonesans ki bizin. Alor, kan nou pou aprann konsernan lavi nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e kouma li'nn fer dawa, par exanp, dan diferan etap, nou pou konpran kouma nou bizin fer dawa. Par exanp, selwi ki etidie dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou trouve ki laspe ki ti pli inportan dan so dawa, sete tawhid. Li pa pou vinn enn dimoun ki li pe dir ou li pe fer dawa, answit li anger avek tawhid, avek akida. Li pou vinn dir ou, bizin pa koz konsernan akida. Akida pe amenn divizion. Akida pe fer lot, pe fer lot, pe fer lot. Li pa pou amenn sa kalite argiman la kan li pou aprann dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, de le debi ziska lafin. Kouma nou gagn lokazion pou aprann bann lexanp dan nou leson konsernan akida lor Allah subhanahu wa ta'ala, me li pa pou vinn avek enn argiman parey. Enn argiman parey, se de lapar de selwi ki pa'nn konn dawa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn konn lavi nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa se sertin parmi bann pwin ki montre nou linportans e sa size la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou tou pou ki nou ena enn bon akida lor nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou kontan li kouma bizin, nou onor li kouma bizin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann vre asike Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann ki vreman nou kontan li, enn lamour ki li baz lor lakonesans islamik, lakonesans otantik, san ki nou exazere konsernan li e san ki nou denigre li. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.